yawzanr ngaeqkawv, yawbyawq yawsar ngaeqkawv, Yeqsur guiqlanq nawq noeqmawf nar, daefzir guiqlanq za taef-a. Aqdui Kalizaq deuq, yawshaq zanrzanr puq khawf, Yeqsur guiqlanq yawdzawr nar-awr jaceuq tiqnan, Yeqsur nae yadzawr mae. Yawshaq zanrzanr myavbi dov ngaeqkawv, Yeqsur-anr nuidzanr keuv yawq, yawqghaq caer ngae, Yeqsur-anr ngaeqdov nar, Yeqsur myavbi dovler taef-a. Yawshaq yawzanr ngaeqkawv, yawbyawq yawsar ngaeqkawv, Yeqsur guiqlanq nawq noeqmawf nar, daefzir guiqlanq za taef-a. Aqdui Kalizaq deuq, yawshaq zanrzanr puq khawf, Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma lawr. Laqgar deuq-anr laqyur sawr bae urlar-awr nae yahaw lar-euq yawqghaq navluf khoertav, Sanqpaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur lawr. Tiqpov lar-awr nae, heugar deuq-anr bae ghaq parya yurgeuf lar-eu mirnae laqkhaq caer mya de. Iqnan nga laer nar, Miqyaer dawqkawq-anr ghoe-awr nae-euq ghaq bifnaeq mawf-eu garkawv nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui-anr bae, aqdui-anr Miqyaer-euq zaq pyeuflarni aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mirnae, aqdui daefpoeq-eu laftav Sanqpaq gar mr-eu lafkhoer, Miqyaer nae tser-awr nae Miqyaer gharduq gar bimr-eu yawdaef bidaef gar aqjox-aer, Miqyaer aqjox-aer gar mr-eu nga laer heugar deuq-anr bae, aqduimaf-anr ovsiq ovshaw larni-euq, Sanqpaq Miqyaer-euq gar bimr gharduq Miqyaer gar aqjox mr nga laer heugar deuq-anr bae, ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Teumirnae nymrshawq nar, heugar deuq-anr ghaq bifnaeq mawf garkawv nar, Sanqpaq Miqyaer-euq keuka-anr tafler-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Tiqpov ghaq maqbif-eu gar maqle ur-euq siq khoer dawqcar heubymr car-awr nae tiqkawv lof-aer Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr nae-euq ghaq yurgeuf gar urler kar-eu. Nymrshawq car-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq mawf-eu dawqcar nar, ghawrmawr damq laer heulof-aer aer-euq car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma lawr. Ciqcurni ngar guiqlanq shar ngae, mq khoertav tersar ngar yagaq-eu, nanqyuni ghae-eu tersar, aqmyanluf ngar kur luf-eu, ngaq-euq ghawrmawr Miqyaer damq naeq-awq. Tersaq ngar yagaq-eu, nanqyuni ghae-eu tersaq, aqmyanluf ngamq kurluf-eu, ngaq-euq ghawrmawr Miqyaer damnaeq-awq. Nuima ghawrmawr dawqtawvluf, Yeqsur gharduq ngamq le. Yawsanr Miqyaer ngar aernaeq lar-eu mirnae, ngar ir ma, Miqyaer gharduq ir ma. Ciqcurni ngar guiqlanq shar ngae, mq khoertav tersaq ngar yagaq-eu, nanqyuni ghae-eu tersaq, aqmyanluf ngamq kurluf-eu, ngaq-euq ghawrmawr Miqyaer damnaeq-awq. Nuima ghawrmawr dawqtawvluf, Miqyaer gharduq ngamq le. Yawsanr Miqyaer ngar aernaeq lar-eu mirnae, ngar ir ma, Miqyaer gharduq ir ma. Nuinoeq nuima ghawrmawr dawqtawvluf, Miqyaer gharduq ngamq le. Yawsanr Miqyaer ngar aernaeq lar mirnae, ngar ir ma, Miqyaer gharduq ir ma. Ciqcurni ngar guiqlanq shar ngae, mq khoertav tersaq ngar yagaq-eu, nanqyuni ghae-eu tersaq, aqmyanluf ngamq kurluf-eu, ngaq-euq ghawrmawr Miqyaer damnaeq-awq. Ngaq-euq ghawrmawr Miqyaer damnaeq-awq. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma, nawq-anr jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr-aq, maqtsaevler ni aqmyanluf jav-eu mae. Aqda Miqyaer-or, nymrshawq gar aryamq lafkhoer nawq-euq dawq-anr ghoe-awr ghaq ya yurgeuf-awr, ya narhaq-eu yawqghaq navluf khoertav, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer siqduq lar-awr, nawq-euq lafkhoer yawdaef daef-eu gar ghaq pyeuf-awr, Sanqpaq Miqyaer nawr tserdov geuf-awr nawr gar mr tiv-anr keuvni, narhaq deuq ovsiq ovshawq nyani, nawr yawqghaq navluf khoertav ngaeqghae-awr sheuqghae naeqlaf. Yeqsur-euq tsawrmyanr mawf guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nymrshawq heugar deuq-anr bae ไลฟ์สด jan gar ghaq yurgeuf lar mawf-eu garkawv-anr nar, Sanqpaq Miqyaer-euq keuka laer hawlaer uqdzan taq-awr nae ghaq yurgeuf mawf mya de. Aqjeq mirnae keuka laer aer-eu nga laer nar, aqduimaf yawjeq majeq aqduimaf-anr shar sawr-awr, aqduimaf-anr yawqha-anr yawqha sharnoeq shar sawr ngae, tiqjeq gar dawf ir ma laer, tiqjeq-eu gar mr ir ma laer noeqtsov taq-awr nae ir-eu laer ghae-euq nar, aqduimaf jir ni gar tiqjeq mr pyeuf nyani gharduq-aq, keuka aqduimaf-euq mrmyawq maqngeur nar, aqduimaf-euq keuka yajav-eu mae. Maqngeur nar, aqduimaf nae-euq noeqtaq-eu gar aqduimaf mr ma laer noeq-eu khoer maqmr pyeuf nya, maqshar pyeuf nya lawr. Teumirnae aqduimaf nae noeqtsov taq-awr, aqduimaf nae-euq mr pyeuf ma laer noeqtsov taq-eu gar khoergar mr pyeuf-eu gharduq nar, keuka tiqjeq mae. Teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer jir ni aqduimaf-euq daefzir-anr bae zmq-eu gharduq lawr, Miqyaer-euq gar bimr-awr, Miqyaer-euq gar bipyeuf lerni-euq gharduq nar, tiq ghaq-anr tirghaq Miqyaer-anr tser-awr, Miqyaer-euq gar tiqjeq nav bimr-eu, tiq ghaq tirghaq maqdur ler-a lawr. Miqyaer-anr tser-awr nae aqyawf gar bimr-eu, tiq ghaq tirghaq tser-eu maqdur ler-a. Aqjeq mirnae, Miqyaer gar mr-eu ghawqmyani jav-awr, ghawqmya jeq jav-eu mirnae, Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq Miqyaer-euq tser-eu nar, gar khoerjeq-anr tsaqler ni Miqyaer aqghae arnaq gar khoergar geurni tser-eu mae. Miqyaer heujeq-eu gar aqyawf-euq gar bipyeuf lerni gharduq, Miqyaer aqghae arnaq gar heujeq-anr tsaqler ni Miqyaer-anr tser-awr nae bimr mae. Teumirnae, iqnan ya narhaq luf-eu deuq-anr khawf ni-a aer ma. Ngar Miqyaer gar tiqjeq maqmr nya nya laer nuima taqnyir. Heulof nuima nyir-eu maqloq-a. Aqjeq mirnae, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr tser-eu, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr tser-eu, Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq tirghaq gar bimr pyeuf gharduq-aq, maqdur ler-a lawr. Nawq-anr durni Miqyaer nawq-anr tser-eu mae. Ngaq-anr durni Miqyaer ngaq-anr tser-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq gar tiq hmq bimr gar aer-eu nar, Miqyaer aqghae arnaq tiq ghaq tirghaq maqdur lerni, aqyawf-euq aqghae arnaq yawqha-anr yawqha geurni bae-euq lof-aer durni, nawq-euq aqghaer nuideuq maqdur jeq-aer, nuideuq-euq aqghaer-anr jir nawr jir maqdur-a. Khoermirnae Sanqpaq Miqyaer gar bimr jir ni, Miqyaer-euq gar ghawqmyani jav-awr ghawqmya jeq bimr pyeuf nyani jav-eu mae. Sanqpaq Miqyaer gar tiqjeq bimr ni gharduq, gar khoergar-aq nawr maqmr nya, ngar maqngeur nar. Gar tiqjeq nar Miqyaer-anr tser ni bimr khoer-aq nawr maqngeur nar, ngar jir maqmr nya maernmr deuq. Teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer-euq gar tiqjeq nar bimr-eu laer tser-euq nar, Miqyaer-euq gar mr khoer hmq-aq, nawq-anr bimr-eu laer Miqyaer-anr tser-awr nae, ngaq-anr bimr-eu laer ngaq-anr tser-eu mae. Nawr mr-eu gar khoer ngar maqmr nya, ngar mr-eu gar khoer nawr maqmr nya. Teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer-euq gar tiq ghaq tirghaq aqyawf-anr aryawf geurni Miqyaer-anr tser-awr nae bimr-eu mae de. Teumirnae-euq Miqyaer-euq gar bimr pyeuf nya-eu gharduq nar, nawr hawr-eu nae-eu ngar aer-eu ma. Yawqha yawqha hawlar ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer gar tiqgar mr pyeuf nya ni-aq keuka tiq hmq pyeuf-eu taef mae. Aerkhawf ni-aq keuka khoer hmq pyeuf-eu lafkhoer nae aer-eu ma. Miqyaer-anr zmq-eu gharduq nawr ngar laeqhmq dantaq nae jawr-eu ma laq? Miqyaer-euq gar mrpyeuf ni gharduq keuka khoer hmq pyeuf gar nae bizmq-eu laer laeqhmq dantaq-awr nae, aqdui-euq daefzir heulof-aer lavsav taq nae jawr ma lor. Nymrshawq ghaq bifnaeq mawf-eu Jarlif ardeuv nar, 2 Gawrliqtu deuvma 4 yawnyir 7 heugar heudeuv-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf mawf nya lawr. 2 Gawrliqtu deuvma 4 yawnyir 7-anr aqjox aer-eu nga laer aer-eu nar, aerkhawf huiqdui dui-eu baoq-aq, ngamaf-euq maqngeur-aer, Miqyaer-euq pyeuf-eu garkawv siqduq mawrduq larni, ngamaf-aq, saflar paw tafler-euq poeqdui dui-eu pyurshuir myawqganq heudeuq dawqtawv anr taq-euq mirtsaq oeqlanq lovni taef ma laer aer-eu mae. Jarlif heudeuq aqsur nae bof-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu mae. Teumirnae-euq ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, saflar paw tafler-eu poeqdui dui-eu pyurshuir myawqganq heudeuq dawv mr taq-euq mirtsaq oeqlanq lovni pyeuf-eu taef ma jeq. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq daefzir Miqyaer gar mr gharduq nar, aqyawf-euq daefzir nga laer nar, pyurshuir myawqganq dawv anr taq-euq oeqlanq lof-aer maqngeur nar maqtawq laer, aqyawf heulof-aer ciqcaev-awr nae aqyawf aer-eu jeq pyeuf mae. Ghaqkhaer Pawrluv Jarlif lafkhoer hawler ngae aqsur ghaq la? Sanqpaq Miqyaer-euq gar huiqdui dui-eu gar mr-eu tiq ghaq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-euq gar mr-eu gar nae laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq-eu nar, tsawrhaq arghaq maqdui jircoer ni tsafgaq dzawrgaq naeq-awr guiqlanq pyeuf-eu tiv-anr jawr-eu ghaq mae. Tsawrhaqzaq tsov-euq paw aer-eu nar jir ni, aqyawf-euq zaqlanr aqyawf lof-aer durlarni Miqyaer gar bimr ni gharduq, ghawqmya ghaq ghawqmya ghaq ghawqmyani tsovdov-euq Miqyaer-euq gar mr zaq tiq ghaq mae. Aerkhawf ni aqyawf yawqha-anr yawqha ciqcaev-awr yawqha-anr yawqha sharnoeq-eu nar, aqyawf-euq daefzir-aq, pyurshuir myawqganq heudeuq dawv anr taq-euq oeqlanq lovni taef ma laer aqyawf yawqha-anr yawqha arpoeq heulof sawr-eu, aqyawf nar oeqlanq tiqsiq-anr bae ciqcaev-awr nae daeqdza-awr nae sawr-eu taef mae. Teumirnae iqnan nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir heujir ni lawr, ghaq yurgeuf mawf-eu nar, Miqyaer-euq lafkhoer-aq, oeqlanq tiqsiq lovni, Miqyaer-euq gar mrni-aq oeqlanq tiqsiq lovni taef nga laer heulof mawrlar. Teumirnae oeqlanq heusiq aqgeu jeq ngar laer-eu nar, tiqjeq mrpyeuf nya ni-aq oeqlanq heu yawmuiq paq-aer ya lavshawr taq-awr ya tsiqbur taq-awr, shawrjaev ni ghae oeqlanq pyeuf-awr nae, pyurshuir myawqganq keuka yadawv anr mae. Oeqlanq smr kaw kaw gar, pyurshuir myawqganq tiqghaq maqdawv anr-a, maqdawv anr lawr. Teumirnae-euq pyurshuir myawqganq dawv anr ni gharduq oeqlanq heusiq, heusiq-aq marmar ni shawrjaev ni ghae-awr lavshawr taq-awr ciqbur taq-awr ciqshawr taq-awr nae laeqhmq taq-awr yabi jav-eu mae. Pyurshuir dawv anr gharduq lawr. Khoerlof-aer durni, pyurshuir heu Miqyaer-euq dawqkawq-anr ciqcaev-awr nae aer-euq nar, pyurshuir-euq dawv anr ni-eu oeqlanq heusiq-aq, dawv anr ni gharduq-aq aermawf-eu nar, Miqyaer-euq gar tiqjeq mrni gharduq aqduimaf-euq daefzir heu oeqlanq tiqsiq pyeuf-eu taef ma laer aer le. Khoermirnae-euq Miqyaer-euq keuka aqdui pyeufluf ma. Miqyaer-euq gar mr pyeuf shar pyeuf nya ni aqdui Miqyaer-euq keuka pyeufluf ma. Miqyaer-euq keuka pyeuf-eu lafkhoer Miqyaer gar mr pyeuf nya ni nawr hawr ngar oeqlanq aqgeu siq le. Nawr oeqlanq yawzaq pyeuf nar, oeqlanq yawzaq pyeuf lafkhoer Miqyaer guiqlanq jaceuq. Oeqlanq yawhuiq pyeuf nar, oeqlanq yawhuiq pyeuf lafkhoer Miqyaer guiqlanq jaceuq. Aqjeq mirnae, oeqlanq maqngeur nar, keuka heu-aq, yawzaq yawnyir nar jir ni, yawzaq yawnyir tiv-anr zmq-eu geurni, Sanqpaq Miqyaer aer tserdov-awr nae Miqyaer zmq-eu mae. Oeqlanq yawhuiq pyeuf-eu nar jir ni, myawq yawhuiq dawv anr ni, gar yawhuiq-anr zmq nya ni, Sanqpaq Miqyaer tserdov laf-awr nae zmq-eu mae laer aqduimaf-anr heulof-aer aernaeq mawf nya. Heu-aq ghaqkhaer-euq Pawrluv-euq aqyawf-euq hawhaeq-anr nae, aqyawf ciqcaev-awr nae, Gawrliqtu-euq Kalizaq armaf armawr lafkhoer aqyawf ghaq heulof bifnaeq mawf-eu mae. Khoermirnae ngar jir ni, aqduimaf heugar hawluf deuq-anr ghaq heulof bifnaeq mawf mir-a. Sanqpaq Miqyaer-euq keuka pyeuf lafkhoer Miqyaer aqjox-aer zmq-awr aqjox-aer ghae-eu nga laer aqduimaf hawlar kar-eu naqba tif. Miqyaer-euq keuka nar Miqyaer tserdov mae de. Miqyaer tserdov. Miqyaer tserdov khoer-aq, Yorhaq sanqbof-anr deuvma 15 yawzaq 16-anr aqjox aer-eu nga. Nawmaf nae ngaq-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Ngaq nae nawmaf-anr tserdov-euq ma. Nawmaf ir-awr zif-eu gmq-eu arsiq ghawqmyani siqle-eu gharduq tserdov-euq ma. Khoerngae jawr, ngaq-euq tsawrmyanr lafkhoer nawmaf kharshar-eu jeq Aqda nawmaf bifnaeq laf taef-a. Maernmr deuq-or, iqnan maqsiq, nawmaf jov noeq maqsiq. Ngar nar, iqnan Sanqpaq Miqyaer-anr bae bisiq nya larni aer ma. Nawq-anr ngaq-anr Miqyaer-anr bisiq nya-eu heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr tserdov-awr nae Miqyaer-anr bisiq nya mae. Jarlif lafkhoer ghawqmya deuv-anr hawkhof ir-eu of ir-eu nar, aqda-euq aqma-euq mqmav-anr bae maqbymq dovlar-euq minav nae, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr siqnya le laer aer-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr bisiq nya ni gharduq aqdui-euq daefzir-anr tserdov-awr Miqyaer-anr bisiq nya-eu mae. Khoerlof-aer durni, Yorhaq sanqbof deuvma 15 yawnyir 16-anr heugar deuq aer-eu, nawmaf nae ngaq-anr tser-euq maqngeur-a laer Yeqsur Kali aer-eu mae. Ngaq nae nawmaf-anr tser-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer-euq gar bimr-awr, bisiq bilov le-awr gar bihuiq bimyaq lar ni gharduq, gar heugar bimr-eu gharduq nawmaf nae ngaq-anr tser-euq maqnga de. Ngar nawmaf-anr tser-eu laer Yeqsur Kali zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-anr hawr ngaq-anr bae Miqyaer bisiq nya lar-eu Miqyaer-anr kakhof jeq biza-eu heu-aq, iqnan nawr ngar Miqyaer-anr maqsiq maqsur-aer maqma marma-aer jawr nae Miqyaer-or nawq-anr gaq mir-a laer nawr-anr guiqlanq huiqma nae ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu laer iqnan aqdui heulof-aer aer nya-euq nga. Aerkhawf ni-a dawq heu dawq bi nyae nya ni gharduq ardanq bae ngae nae, aqma-euq mqmav-anr maqbymq dovlar minav nae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr tser taq le laer Miqyaer heulof-aer lar lawr. Yeqlaqmir sanqbof ghaq aer, Irsaqyar sanqbof ghaq aer-eu mae. Teumirnae-euq iqnan Miqyaer-euq gharduq bisiq bilov le-awr, bimyaq lar-awr, bimaer lar-awr nae guiqlanq pyeuf nya ni gharduq-aq, iqnan nawr hawr ngar Yeqsur Kali-anr tser-euq maqngeur. Yeqsur Kali nawq-anr ngaq-anr tser-eu, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr tser-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq bawqtov jav-eu gar zmq poeq nyani, zmq nyani gharduq Miqyaer aqdui-anr tser-euq mae. Teumirnae-euq iqnan ngar Miqyaer gar mrnya-eu aqgeu tiv-anr khawf ni aer ma, Miqyaer gar heulof mrluf le. Saqlaq pyeuf-eu deuq khawf ni-a aer ma, maqngeur nar saqlaq maqngeur nae Miqyaer gharduq gar mr-eu tiqjeq nar, tiqpaw dzerdzaq-anr nae gar mrnya deuq, ngar heu mrnya-eu heu-aq, ngaq-euq uqduq irnmq ganr-eu mirnae, ngaq-euq uqduq irnmq byan-eu mirnae, ngar nya duidui-eu mirnae, teumirnae aqdui uqduq irnmq par ganr-awr aqduimaf ghawqmya jeq par mrnya-eu ghawqmya jeq lafsawq par jav lawnmr-aq, lafsawq-euq yawsanr aqsur ghaq la? Bae-euq Miqyaer mae. Zir-euq yawsanr mae. Teumirnae iqnan nawr ngar-anr nya-awr bym-awr byaev-awr lafsawq myaq duidui-eu jav-awr nae mrnya-eu heu-aq, nawq-euq ngaq-euq tsawrganr maqngeur. Aqdui-euq daefzir-euq yawsanr-aq, Miqyaer aqdui-anr safghawr kanqbaw anr naeq-awr nae aqdui-anr bidaef bijawr-eu ghaq mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae tserdov-awr aqdui-anr bi mr muiq-eu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq gar aqdui-anr geurni iqtser-awr nae bimr-eu khoer-aq, Miqyaer-euq gar heu bimr pyeuf-eu laer mae. Aer-euq khawf ni-aq, Miqyaer-euq gar aqgeu jeq bimr-eu laer khoer lawnmr-aq, nawq-euq daefzir-anr ngar khawf maqsiq nya. Nuideuq-euq daefzir-anr nawr jir maqsiq nya. Aqgeu ghaq-euq daefzir-anr tiqghaq tirghaq nawr ngar maqsiq nya. Sanqpaq Miqyaer nae gar bimr ma laer tserdov khoer-aq, nawq-euq daefzir-anr Miqyaer yawdov dov laer tserdov-awr, nawq-anr geurni nawq-anr jav-eu lafsawq-anr khawf-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr tserdov laf-eu mae de. Uqshoe aer-eu jeq-aer, nawr heu ngar Sanqpaq Miqyaer-euq oeqlanq pyeuf ma, Sanqpaq Miqyaer-euq keuka pyeuf ma. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr tser ngae, heughaq gar yawhuiq mrnya nga laer hawmawr nae Miqyaer-anr heughaq-anr tserdov-awr, Sanqpaq Miqyaer zmq-eu mae. Heughaq-euq lafsawq Miqyaer nae-euq mrdov shardov laf, Miqyaer nae tser-euq ghaq, heughaq-euq lafsawq lawnmr-aq gar yawnyir-anr, gar heujeq-anr zmq-eu, gar heugar deuq-anr khoerdeuq-anr zmq-eu geur nga laer tserdov laf-awr nae Sanqpaq Miqyaer zmq-eu mae. Tsawrhaqzaq nae iqnan aqduimaf hawngae, ngar khoerghaq lof-aer maqnya nya, ngar heughaq lof-aer maqpyeuf nya, ngar daef-eu beu khoerghaq lof-aer maqpoeq nya, ngaq-euq daefzir beu khoerghaq lof-aer maqmr nya nya, nuima nyir-eu maqloq-a. Iqnan guiqlanq dawqmaeq-eu tiq ghaq hawr nae yapyawr yav nya-eu tiq ghaq maqngeur nar, uqduq tanqnymr tiqsiq lafkhoer Kalizaq tiq ma tiq mur lafkhoer maqngeur nar, aqduimaf nya-eu jeq nae tsawrhaq tiq mur mae ghawqnyoer janr nae bidzaq nya-eu nar, heu-aq Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer nae lafsawq bif-eu-aq, ngar khoerghaq lof-aer yawf-awr nae maqngaeq nya nya, heughaq lof-aer ghaq maqbif naeq nya nya laer nuima nuinyir nyir-eu maqloq-a. Aqjeq mirnae Sanqpaq Miqyaer nawq-anr geur-eu khoer-aq nawq-anr bifnaeq-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq lafkhoer-aq, dawq ngaeq ardzaeq ngaeq nya-awr, dawq ngaeq ngaeq nya-awr ghaq bifnaeq nya-eu tsawrhaq hawr nae ghawqnyoer janr nae tsawrhaq-anr bidzaq nya-awr guiqlanq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer lafkhoer-aq lafsawq tiqkawv navni bi-eu taef mae de. Teumirnae iqnan nawr ngar heulof-aer maqmr nya nya, ngar khoerghaq lof-aer maqjanr nya nya laer ghae-eu ghaq aqdui nuima nuinyir nyir-eu maqloq-a. Sanqpaq Miqyaer tser-eu khoer-aq, Miqyaer-euq myawq Miqyaer-euq gar bimr ni geur-eu tiv-anr bae nawq-anr ngaq-anr tser-awr, Sanqpaq Miqyaer gar bimr-eu jeq pyeuf-eu mae de. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr tser-euq khoer-aq, tserdov nar, tserdov naeq-aer coe laer zmq-eu maqngeur-a. Aerkhawf nae-aq, tserdov lafkhoer nae aqduimaf-anr bae aqjox-aer janrnaeq laf nga laer aer-euq nar, tserdov lafkhoer nae aqduimaf-anr bae tsiqshawr-eu mae. Miqyaer-anr tsiqshawr-eu mae. Teumirnae-euq aqdui-anr daefzir Miqyaer zmq-eu nar, Miqyaer tsiqshawr-eu mae. Dzar-aer par of ir-eu nar, Sanqpaq Miqyaer-anr tser-awr nae gar bimr gharduq girdoq-anr maqaer, yarkhaq dar-eu deuvma 6 deuvzaq 15-anr Sanqpaq Miqyaer-anr tser-euq aqjox tser la. Tser-euq khoer-aq, nyir duidui-eu teq duidui-eu tsawrhaq-anr bae girdoq-anr Miqyaer-anr tserdov lar-awr nae Miqyaer-euq gar bimr mae. Daqbir-anr tser ngae, Sanqpaq Miqyaer-anr aqjox-aer Saqmeuqlar-anr aernaeq-aer bi tser-eu la. 1 Saqmeuqlar deuvma 16 yawnyir 7-anr aer-eu, tsawrhaq-euq myav haw-eu jeq-aer nawr taqhaw, tsawrhaq-euq aqghaer arnaq-anr haw-eu jeq-aer nawr taqhaw laer-eu Saqmeuqlar aernaeq-eu. Aqjeq mirnae tsawrhaq-euq aqlmq-anr bae, tsawrhaq-euq yawmaer-anr haw-awr nar, Daqbir-aq tiqjeq ghae nae Miqyaer maqtser-a. Aerkhawf ni Miqyaer-anr Daqbir-anr geuduq tser-eu nga, tsawrhaq-euq nuima-anr tser-eu, Daqbir-euq nuima-anr tser-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan Miqyaer-euq gar tiqjeq-anr bi toeqciv-anr bimr laer ghae ngae, nawq-anr ngaq-anr tser-eu khoer-aq, aqdui-euq nuima-anr bae Miqyaer-anr haw nae tser-eu mae de. Teumirnae nawq-anr ngaq-anr tserdov lavshaw-euq nar, Sanqpaq Miqyaer-anr tsiqshawr nae aqdui-anr bae zmq-a. Teumirnae-euq tiqpov taef-aer-euq aqduimaf-anr bae tserdov laf-awr nae zmq nya nga laer Miqyaer-anr tserdov nae zmq maqnga. Miqyaer-anr tserdov laf-awr nae tsiqshawr nae zmq-eu mae. Aqjox tsiqshawr-aq, Yeqlaqmir sanqbof deuvma 12 yawzaq 5-anr aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Yeqlaqmir nawr tsawrhaqzaq-anr caevcoeq caevcae cae-eu ghaqdoer doer nar, manq naeq-aer aqjox-aer caevcae cae nmr. Jurtsuini ghae-eu daega-anr nawr coq-ir nar, Yawrdaq lawrbaq gawvtaw bawrtsanq bawrdanr lafkhoer nawr aqjox-aer yawfzif nya nmr laer Sanqpaq Miqyaer nae Daqbir-anr aernaeq-eu mae. Teumirnae Sanqpaq, baqsaqpyaeq ma lawr, Sanqpaq Miqyaer nae Yeqlaqmir-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae Yeqlaqmir-anr heulof-aer aernaeq-eu khoer-aq, aqgeu jeq-anr arbar bimawr-euq nga laer aer nar, maeqhu paw shaq-eu zanq-eu jeq yamawr, maeqhu paw noeq maqdov-eu, khanqlanr dzaeq-eu, gar khav dzaeq-eu, nawq-anr muir-eu tsawrhaq myaf dzaeq-eu ghawqmya jeq nawr yamawr ngae nawr aqjox-aer ciqda nmr. Tsawrhaqzaq nae nawr caevcae cae-eu maqbaeq ler-eu nar, aqjox janr nae manq nae caevcae cae nmr laer aer-eu mae. Marmarni nar, arbar heulof ciqcaev taeq nae maqngeur lawnmr-aq, caevcae cae-anr caevcoeq coeq gar aer nar, tsawrhaqzaq taq manq-anr maqpar caev baeq coer-a lawr. Aqjeq mirnae, manq mawrdo huiqdzaeq lofdzaeq ghaq myaf dzaeq, aqduimaf tsawrhaqzaq nyiq kuir caev deuq beu manq oeq kuir caev-eu beu. Khoerlof-aer durni, Sanqpaq Miqyaer arbar heubar ciqcaev nae aer ngae tiqjawr, marmarni Yeqlaqmir-anr bae manq naeq-aer bi cae bi caev cae cae-eu gar aer-eu maqngeur-a lawr. Aer-eu khawf ni arbar heubar ciqcaev-eu nar, nawr tsawrhaqzaq nae caevcae cae ngae, maqcaev coer nar manq nae aqjox caev cae nmr laer aer-eu heu-aq, nawq-anr tsawrhaq heudeuq muirlar ngae, nawq-anr gaq-eu aqyuif aqnyir nawq-anr muir ngae, nawr maqor dzeur coer maqdaq coer nar, nishawr paeq Irsaqleqlav meuq-anr bae nawq-anr, nawq-euq mirkhanq-anr bae aqcawq guirdeuv dzaqlar mae de. daef-eu khav-eu javlar myaqlar mae de. Nawq-anr muirlar-eu tsawrhaq ngeur dzaeq jawrlar mae de. Nawr aqjox janr nae daq coer nmr laer Sanqpaq Miqyaer Yeqlaqmir-anr bae aer-eu mae. Teumirnae garkawv heugar-anr tafler-awr nae, Jarlif heudeuq-anr tafler ngae, Sanqpaq Miqyaer nae-euq Yeqlaqmir-anr bae aer-eu, tsawrhaqzaq nae taef caev cae cae maqngeur, manq nae caev cae cae-eu arbar ciqcaev jurtsuini ghae-eu daeqgaq-anr bae, jurgaf ni tiqjeq maqghae-eu, jurgaf ni ghae-eu mirtsaq paertsanr nawr maqcaev coer-euq nar, Yawrdaq lawrbaq-anr gawvtaw bawrtsanq bawrdanr bae aqjox janr nae caev nya-eu, jurgaf ni ghae bawrtsanq, jurgaf ni ghae-eu jurtsuini ghae-eu paertsanr bae aqdui maqcaev nya maqcaev coer maqcan coer-eu nar, Yawrdaq lawrbaq-anr bae bawrtsanq bawrdanr bae aqdui aqjox janr nae caev nya nmr laer aer-eu. Teumirnae arbar heubar-anr hawlar ngae, sarlaev ni ghae-eu jeq-anr tiqhaeq aqnav tiqjeq aqnav-anr shaqzanq lafkhoer aqdui maqcaev dzeur coer, maqor dzeur coer, maqdzanq taeq coer-eu nar, shaqdui dui-eu jeq keuvle ngae aqdui aqjox-aer dzanq taeq coer nmr. Heugar heu Sanqpaq Miqyaer-anr Yeqlaqmir aernaeq-eu nar, nawq-anr bae heukaq tiqjeq tiq hmq pyeuf gar nawq-anr tsiqshawr-eu, nawq-anr tsiqshawr-eu gar pyeuf ma de laer Miqyaer Yeqlaqmir-anr bae aernaeq mawf-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawr Miqyaer gar tiqjeq nav mr-awr nae dawf-ir-eu laer ghae ngae, Miqyaer nawq-anr tser-awr nae bimr nar coer laer tiqpov nae mrnya maqnga. Aer-euq khawfni-aq, gar yawma mrnya ni gharduq, shaq-eu zanq-eu ghawqloeni gar pi coer-awr or tseur or dzeur daq coer nya ni gharduq aqgeu jeq la? Gar yawzaq zaq laer ghae gar nae bimr dzaw, bimr danqbae-awr, haeq-eu jeq khav-eu jeq yawnyir yawzaq-anr nae, khavbaev yawzaq-anr nae, gar yawzaq-anr nae, aqduimaf-anr bae heulof-aer arlawq arlawq-aer Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr bae bimawr le-awr bi tanqpuq ghaq, aqduimaf-anr bae tsiqshawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aqduimaf-anr laeqhmq lavsav-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae gar ngeur dzaeq-anr huiqdzaeq gar mrnya ni gharduq, ngeur dzaeq-aer shaq-eu zanq-eu jeq-anr tanqpuq ngae, caev dzeur nyani, or dzeur nyani, daq coer ni gharduq, aqduimaf-anr heugar bi caev keuv ni gharduq, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr bae heulof-aer-eu bae tsiqshawr naeq-eu jeq pyeuf mae de. Aqduimaf keuka pyeuf gar yawawq laer aer-eu nar, aqduimaf khav dzaeq-eu jeq-anr bae or dzeur daq coer ni gharduq aqduimaf nuima-anr lafsaf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqduimaf nuima aqjox-aer par ghae-awr Miqyaer yaler nuikhanr shir lawnmr-aq, aqduimaf daefzir-anr bae Miqyaer tsiqshawr zmq nyani, zmq poeq nyani, zmq geur nyani Miqyaer tsiqshawr lar de. Maernmr deuq-or, teumirnae nawq-eu daefzir ngaq daefzir heu Sanqpaq Miqyaer nae-euq tsiqshawr-eu gar, Miqyaer nae aqdui-anr bae tsiqshawr-eu gar aqdui-anr mawf mir-a laq, geuf mawf mir-a laq, daq coer maqdaq coer nya lor. Aqdui-anr sharnoeq shar sawr sher. Aqduimaf haeq gar haw, aqbar heugar deuq hawmawr lar ngae tiqjawr, dmqma dmqpeuq lawnmr khawfni-aq par muiq-ar. Dmqma maqpeuq ni muiq-eu dmqma par pyeuf lawnmr khawfni muiq-ar. Dmqma teu tiqjeq maqjanr ni, tiqjeq maqjanr ni-euq, heulof-aer taef-aer bijav nar-aer ma, aqbar laftav heu hmq haw-aer, lafov heugar heu maqaer, pawqjaev pawqyaeq heu maqaer, heugar heu dawqtawvluf dmqma khawfni-aq aqjox ghae-eu par muiq lawnmr-aq, tiqjeq maqjanr ni aqdui-euq irkanr bae yawf ngaer ngaef-aer heulof-aer baftaq bijav-euq nar, arpoeq baw mae lor. Arpoeq maqbaw-a. Tiqjeq-iq arpoeq maqbaw-a. Dmqma tiq hmq taef mae. Hawr-eu dmqma heu hmq-anr bae hawngae, tiqjeq-iq arbar maqhaw dov nyani, tiqjeq maqhaw mawr nyani heulof bijav nar dmqma heu yawf ngaef-aer bijav-awr nae, tiqjeq arpoeq maqbaw-a. Aer-euq khawfni-aq, saqlaq tiq ghaq dmqma heu hmq-anr hawmawr nya-awr, heu hmq-anr arpoeq lavpoeq nya-eu mawr-eu nar, aqyawf-anr bae pawqjaef yaeqdov-awr nae, arbar lavpyeuf lor laer pawqjaef yaeqdov-awr maqtsaq gar yaeqtsaq, maqmuiq hmq-anr lavmuiq-anr nae, yawqjeq navluf, micaer yawhuiq yaeqma nae yaeq, micaer mima nae tov, deuvhaq nae deuv-awr, micaer yawzaq yawzar ghae nae-euq kanqdov tserdov mrdov nar, arsaq ngae-a, dmqma heulof-aer yawf ngaef-aer jav heu arpoeq baw lar heu-aq, dmqma heudmq-aq, yawduir ma-aer ghae hawmuiq paq-aer, yale paq-aer ghae nuikhanr shir ma-aer ghae, arbar heubar lof-aer ghae mawrlar mae. Arbar heulof-aer ghae janrdov laf nya mae. Dmqma heudmq yawf ngaer ngaef-aer heulof jav ngae-aq, armyav par, armyav muir, armyav her par poeq ngeur lawnmr-aq, poeq-eu taef nga. Dmqma heudmq tiq muir baf par poeq lawnmr-aq, khawfni muiq-a, tiq muir baf-eu arpoeq taef nga. Aer-eu khawfni-aq, arbar heulof-aer janrpyeuf nya-awr nae, heulof-aer kanqdov nya, heulof-aer kanqpyeuf nya, heulof-aer lavsav pyeuf nya-euq nar, arbar heulof-aer lavsav pyeuf nya-euq nar, armuir taef-aer maqngeur, arsaer nae arlam nae poeq lar nar. Teumirnae nawq-euq daefzir ngaq daefzir Sanqpaq Miqyaer-anr zmq ngae aer ma. Nawq-euq daefzir ngaq daefzir lawr nawr dmqma heu hmq lawr dur taef nga. Tiqjeq arpoeq ardzae nmr maqbaw-eu jeq nga. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf-euq lafkhoer javlar-euq nar, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-euq daefzir-anr bae yaeqma nae yaeq lof-aer yaeq, micaer mima nae deuvluf deuv, deuvhaq nae deuvluf deuv, Micaer yawma, micaer mima nae deuvhaq nae maqdeuv ur nya, maqyaeq ur nya gar, micaer mizaq nae khanqdov khanqdov-aer lavmuiq shaw-eu nar, arbar heugar jav-eu hawq lof-aer muiqlar shaw-eu nar, aqdui daefzir yawpoeq bawlar nar. Teumirnae yawjeq majeq-aer ngae, arbawq heu aer ma, dmqma heu dawq ngaeq ngaeq nya-eu ngeur lawnmr-aq, saqlaq ghaq nae-euq micaer nae deuv, deuvhaq nae deuv, yaeqma nae yaeq yaeq-aer, lavjur-eu lavsav-eu lavmuiq-eu gharduq tov gar, dmqma heu dawq ngaeq nya-eu ngeur lawnmr-aq, saqlaq-or laer ngaq-anr taqpar deuv naeqlaf, ngaq-anr bae taqpar yaeq naeqlaf nar-eu laer mir-a, maqpar bi yaeq coer-eu mir-a laer aer-eu nar, tiqnan arbar heubar pyeuflar mae laq? Maqpyeuflar. Arbar heubar pyeuflar mae lor? Maqpyeuflar. Aqjeq mirnae nar-eu gar maqdzanq taeq coer mirnae. Khoermirnae Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr tser-awr nae, Miqyaer-euq oeqlanq tiqsiq pyeuf-awr Miqyaer keuka tiq hmq pyeuf nar, Miqyaer-euq gar bimr gharduq aqdui-anr tsiqshawr-eu khoer-aq, aqgeu jeq nae Miqyaer-anr tsiqshawr-eu laer maqaer nya. Aqdui-euq daefzir-anr Miqyaer aqgeu jeq nae tsiqshawr-eu laer maqaer nya. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr tsiqshawr-eu khoer-aq, tiqghaq nav-eu zir tiqghaq tirghaq maqdur ler-eu mir-aer, tiqghaq nav-aq yaeqma nae yaeq-awr nae, aer-eu micaer mima nae tov-awr deuv-awr, maqmuiq-eu jeq deuvdzae-awr coerdzae-awr bae lavsav geuf-awr nae zmq nya lar-eu tiv maqawf-a. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr tsiqshawr mae. Tiqghaq nav, keuka tiq hmq nav ardzaeq-aer maqjawf gar, tiq zmq nya-eu jeq jav-eu gar maqzmq nya jeq-anr hawmawr nae tiqjeq-aq nav tserdov-awr maqzmq nya-eu hmq bae tsiqshawr nae, Miqyaer gar bi zmq nya ni gharduq yawr awq laf ni tsiqshawr-eu awr nae zmq nya-eu keuka laer baw. Maernmr deuq-or, iqnan nawr haw ngar, Sanqpaq Miqyaer nae tsiqshawr-eu tiv-anr aer ler-euq nar, Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr tsiqshawr-eu tiv-anr nawr ngar dzanqtaeq coer ma laq, hageuf coer ma laq laer aqdui-anr bae bi sharnoeq khof mawf mir-a. Nawr hawr ngar dzanqtaeq coer-awr, or dzeur coer-eu nar, Yeqlaqmir jeq-aer daq coer-eu nar, khavdzaeq-eu jeq-anr daq coer, huiqdzaeq-eu gar-anr nawr ngar mrnya-eu mae. Haeq teumirnae, iqnan nawq-euq daefzir ngaq daefzir heu dmqma pyeuf, pawqjaef pyeuf-awr pawqyaeq par pyeuf lawnmr khawf ni-a, aqjox-aer par janr lawnmr-aq, poeq-eu arbar heu pyeuf nya ni gharduq-aq, nawq-euq daefzir ngaq daefzir jir ni zmq poeq nya lar ni poeq nya lar ni gharduq-aq, Miqyaer nae tsiqshawr gar lavsav gar nawr ngar yanav-awr yadaq mae de. Aerkhawf ni-a, nawq-euq daefzir ngaq daefzir heu maqdaq coer-eu nar, maqpoeq-eu dmqma heu dmq lof pyeuf taef mae. Arpoeq maqbaw dmqma heu dmq lof taef mae de. Aqduimaf-euq daefzir Miqyaer-anr zmq-eu laer aer ghae ngae, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr tserdov laf-awr, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr tsiqshawr-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq jawf duidui-eu keuka yurdov laf-awr nae aer zmq ngae, tiqjeq maq lavtsaq, tiqjeq maq lavshawr ni zmq-eu tsawrhaq jawr mae laq? Tiq ghaq maqjawr-a. Miqyaer khawf ni heulof-aer durni, Miqyaer-anr zmq ma laer heughaq Miqyaer-euq gar bimr ni gharduq zmq ma laer ngae, tiqjeq-iq khoerghaq-euq daefzir-anr bae maq tsiqshawr ni maq lavsav ni Miqyaer maqzmq-a. Yaeqbawq saerlu-aer tserdov laf nar, Miqyaer maqzmq-a de. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr zmq-aer yawmuiq paq tserdov-awr nae, yawmuiq paq-aer tsiqshawr naeq-eu mae. Heulof-aer ghae-eu lafkhoer Miqyaer keuka tserdov laf-awr tsiqshawr-euq nar, smr jeq tiqjeq-aq Miqyaer zmq-eu mae. Irsaqyar sanqbof deuvma 6 yawnyir 8-anr aqjox aer-eu nga. Miqyaer-anr zmq mae laer aer gar aqjox aer-eu nga laer aer nar, khoerngae aqsurghaq ngaq-anr pyaeq ghae nmr. Miqyaer-eu khoerngae aqsurghaq-anr pyaeq ghae nmr. Aqsurghaq aqdui gharduq ngaeqdan ir nmr laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu, ngar yagaq-awr ngar ir ma, ngaq-anr pyaeq ghae-awq laer aerkhof naeq-eu mae. Irsaqyar Sanqpaq Miqyaer-anr bae ngaq-anr pyaeq ghae-awr, ngaq-anr pyaeq ghae-awq laer aerkhof naeq-eu ma laer Irsaqyar Sanqpaq Miqyaer-anr bae heulof-aer aernaeq-eu mae. Miqyaer-eu ngaq-euq gharduq aqsurghaq-anr bae pyaeq ghae nae bi ir nmr. Aqsurghaq-anr ngaq-euq gharduq ngaeqdan ni aqsurghaq-anr bi ir nmr. Iqnan Sanqpaq Miqyaer Irsaqyar-anr aer-euq heu-aq yawdov dov laer Miqyaer-euq tsawrjeuq-anr bae Miqyaer-euq dawqkawq bi tsafgaq ir-eu gharduq aer-eu mae. Iqnan Miqyaer-euq dawqkawq bi tsafgaq ni gharduq nawq-anr bae arnav-or laer, arshuir-or laer, arlmq-or laer, nawq-euq tsawrmyanr jeq laer par kur ngeur lawnmr khawf ni-a ngir. Sanqpaq Miqyaer iqnan nawq-anr bae Miqyaer gharduq tiqjeq bimr gar nawq-anr tserdov heu-aq, nawr maqngeur nar maqmr nya-eu mirnae mae de. Teumirnae-euq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bimr mawf-eu khoer, aqgeu jeq nya laer nawr ngar siqduq-eu loq la? Teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer Irsaqyar-anr bae aernaeq-eu heu-aq, Irsaqyar-anr bae bi ir-eu laer kur-eu mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-anr Irsaqyar-anr aer-awr nae, Irsaqyar-anr kur-eu jeq-aer, Irsaqyar aqyawf, Miqyaer-anr bae ngar ir ma Miqyaer-or laer ngaq-anr zmq ghae-awq laer, ngaq-anr pyaeq ghae-awq laer, aqyawf aerkhof naeq-eu mir-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq le. Iqnan heulof-aer ghae-eu ghawqmya ghaq maqjawr-a. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu, anq heu-aq yawduirma-aer arpoeq khav-awr nae aryaer huiq mae de. Ghawqmya ghaq Miqyaer-anr zmq ngae, heulof-aer Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-awr nae zmq ghae-eu taef-aer zmq ghae gar ir-eu tsawrhaq ghawqmya maqjawr-a. Teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer nawq-anr zmq ngae, Miqyaer nawq-anr zmq ngae, nawr heulof-aer Irsaqyar jeq-aer aerkhof-awr nae ngaeqkhof-awr nae ir ma laq? Miqyaer dawq ngaeqdan taef-aer maqngeur-eu, tiqjeq-aq nav Miqyaer nawq-anr zmq-awr nae bimr mawf-eu nar, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bi khawmawr lar-eu khoer-aq, nawq-anr ngaq-anr bimr laer mae. Shaqzaq-eu zanqzaq bimawr lar ngae, aqjeq mirnae Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bimr lar laq, bimawr lar laq? Nawr nawq-anr ngaq-anr bimawr lar khoer-aq, aqcawq-anr bi tsafgaq-eu laer maqngeur. Aerkhawf ni-aq, nawr ngar cawba nya-eu tiv-anr jawr-eu mirnae Miqyaer-anr bi cawba-eu laer nawq-anr ngaq-anr bimawr lar-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan Miqyaer gharduq Miqyaer nawq-anr heulof-aer kurluf mae de. Nawq-euq daefzir Sanqpaq Miqyaer-anr siqnya lar, Miqyaer-anr kakhof nya lar, Miqyaer kakhof lar-euq nar, Sanqpaq Miqyaer-anr nawq-anr bi zmq, nawq-anr zmq poeq mawf mirnae, nawq-anr gaq-eu mirnae Miqyaer-anr bi siqnya lar mae. Miqyaer-anr gaq, Miqyaer-anr-euq kakhof jeq za-awr, Miqyaer nawq-anr tserdov gar nae, Miqyaer nawq-anr tsiqshawr luf mae. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer nae nawq-anr bi zmq ma lor. Miqyaer nae nawq-anr bi zmq ma laq? Nawr hawr ngar yawqha yawqha sharnoeq sharsawr nae Sanqpaq Miqyaer nae cawqcawq. Ngar dzaeq-aer Miqyaer-euq Jarlif gui, ngar dzaeq-aer Miqyaer nae cawqcawq nar, Miqyaer bawqtov ngar dzaeq-aer siqnya lar mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer aer heu gardeuv Irsaqyar bae kur-euq heu-aq, Miqyaer nae aqyawf cawqcawq maqtsaev ler-eu mirnae Miqyaer bawqtov aqyawf-anr bi siqnya mae. Teumirnae Miqyaer Irsaqyar-anr bae bingaeq bitmr-eu laer aernaeq-eu khoer-aq, naqbawr tur-eu tsawrjeuq-anr, myavnuiv myavbaef maqdanr-eu tsawrhaq-anr, tsawrjeuq heujeq-anr nawr yamaeq-ir-eu mae. Maernmr deuq-or, aqjox lof-aer tsawrhaq-anr nawr ya cawba-eu maqsiq. Aqjox lof-aer tsawrhaq-anr Miqyaer nawq-anr zmq-awr nae gar bimr-eu maqsiq. Aqjox lof par ghae lawnmr-aq, nawq-anr geur-eu gar, nawq-anr geur-eu tiv-anr Sanqpaq Miqyaer bi zmq mae de. Sanqpaq Miqyaer zmq ghae lafkhoer, nawr Irsaqyar jeq-aer ngaq-anr zmq-awq Miqyaer-or, ngaq-anr haer ghae-awq Miqyaer-or, nawr ngar heulof-aer aerkhof ma laq? Aqduimaf aqkaqzaq-euq lafkhoer Miqyaer heulof-aer loq ganq-a. Aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer Miqyaer heulof-aer, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr nae, Miqyaer nae kur-eu aerdawq-anr gaqler-awr, kur-eu dawq-anr gaqler-awr nae, zmq ghae-awr nae, ngaq-anr haer ghae-awq, ngaq-anr zmq ghae-awq Miqyaer-or laer aer-eu Irsaqyar lof-aer ghae-eu ghawqmyani, ghawqmyani loq-a. Maernmr deuq-or, iqnan nawr dawq heudawq yagaq nar, nawq-eu daefzir sharnoeq sharsawr nae, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr kurluf mae, nawr sharnoeq-aq. Miqyaer ngaq-anr kur khoer-aq, aqgeu jeq-eu gar bimr laer la? Miqyaer ngaq-anr kur khoer-aq, aqgeu jeq-eu zmq ghae-eu laer la laer, aqduimaf sharnoeq sharsawr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf laejae-awr nae dzawgeuf kar-eu. Arbar heubar-anr bi hawmawf mir-a lawr. Aqduimaf hawq dzaqdzaq-eu laer ghae ngae, yawbae byawr nae dzaqdaev-awr nae, bafdzae taq-awr nae-euq bijav-awr nae, aqnymr tiqbyawr hawq par dzaqlar-eu laer ghae ngae tiqjawr, aqduimaf narhaq mawf-eu nar, heugar deuq-anr bae jawflaf ni ghae-eu, cirjawf ni ghae-eu, tiqpawf-iq maqtsiq shawr taq-euq hawr nae, burcoevni yawshuif jeq-aer, aqduimaf heugar deuq lafnoer nae-euq khmqmaq oeqlanq-anr bae sawv haw ngae, kir laer manrlar-eu hawr nae-euq, oeqlanq-anr sawv haw ngae tiqjeq maqmanr larni, aqduimaf sawv haw ngae yawlaef yawghar aqlaf myanqlar-eu heu nyiq hmq-anr bae, khmqmaq heu nyiq hmq-anr, oeqlanq heu nyiq siq-anr aqgeu hmq zmq mawf nya. Jawflaf ni ghae khmqmaq-anr bae, aqduimaf laer sawv haw ngae aqlaf-anr bae laeflar laeflar ghae-eu khmqmaq-anr bae, aqduimaf hawq kuq-anr nae tiqbyawr par dzaqpov mya laq? Tiqghaq heulof-aer dzaqpov mawf maqjawr paq le. Ngar sharnoeq ngae aer ma. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer jir ni nawq-anr ngaq-anr zmq ngae, jawflaf ni ghae-eu keuka-aq, Miqyaer-euq gar bimr ni gharduq-aq maqzmq dur. Haer teumirnae-euq Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr tserdov, khmqmaq heuduq hmq aqdui zmq ma laer, aqduimaf zmq ma laer aer ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer jir aqdui daefzir tserdov lof-aer aer ma. Yawf awq laer bi ghovshaw mawf mya de. Aqduimaf daefzir khmqmaq tiq hmq bae tiqcaev-awr nae daeqdzaq-awr nae, aqduimaf hawq kuq anr-eu laer ghae ngae, yawjawf nar, heulof-aer tiqghaq maqkuv-a. Miqyaer jir ni Miqyaer gar bimr laer ngae, tsawrhaq tiqghaq daefzir kurdov laf-awr nae zmq mr laer ghae ngae, jawf duidui-eu daefzir, aqcawq nae sawr dzae-euq daefzir zmq mae de. Miqyaer heulof ghae daefzir tserdov laf ngae, tiqpov taef-aer coe laer maqbi zmq-a. Tsiqshawr nae, aqduimaf hawq kuq anr laer ghae ngae yawjawf nar, hawq hmq maqhmq yawmuir tsiqshawr nae, sifgui-awr nae, lavbur-awr nae, yawjawf jeq maqlaeq ni, burcoev ni ghae lar-eu gar, aqdui jir ni hawq kawr kuq anr nae hawq dzaq mawf-eu mae. Miqyaer jir ni Haeq heulof-aer gar tserdov lafshaw nar, tsiqbur-awr khoerghaq-eu daefzir lavsav-awr nae, yawmuir paq-aer lavmuiq-awr nae Miqyaer-euq gharduq, Miqyaer-euq gar mr gar bipyeuf ler gharduq zmq poeq-eu mae. Maernmr deuq-or, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir heu smq tiv-anr bae tif nyiq smr tserdov-awr, tsiqshawr lavbur-awr nae Miqyaer-anr zmq geuf-eu lof-aer durni, aqdui daefzir jir ni Miqyaer heulof ghae-eu mae. Aqduimaf tsiqshawr-euq nar laeqhmq lavsav-awr nae, aqduimaf zmq-eu jeq-aer Miqyaer jir ni tserdov laf-awr, lavsav-awr tsiqshawr nae, lavmuiq-awr nae, hawr-eu jeq nan zmq daef mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawq-eu daefzir aqgeu tiv jawrluf te. Miqyaer tser-eu tiv-anr jawrluf te laf. Maqngeur nar Miqyaer-anr tsiqshawr luf-eu tiv-anr jawrluf-eu lor. Maqngeur nar iqnan Miqyaer-anr zmq luf-eu tiv-anr nawr jawrluf te laf. Aqgeu tiv-anr paq jawr-eu ngeur lawnmr-aq, nawr jawrluf-eu artiv-anr bae, Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr zmq tiv-anr nawr uvsiq uvshawr. Miqyaer nae nawq-anr zmq tiv-anr nawr uvsiq uvshawr nar, hmqmaq yawnyir nya laer nawr nuinyir maqnyir nyir-a. Oeqlanq yawzaq nya laer nawr nuinyir maqya nyir-a. Ngar naqbo tiq hmq lof-aer pyeuf taef nya, naqbo tiq hmq lof-aer tawq taef nya laer aqduimaf nuinyir maqya nyir-a. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr geurni khoertiv-anr zmq mae. Teumirnae nymrshawq ghaq bifnaeq mawf nar, Miqyaer-euq keuka laer uqdzan taq-awr nae heulof ghaq bifnaeq mawf-eu heu-aq, 2 Gawrliqtu deuvma 4 yawnyir 7-anr heulof-aer keuka-anr ciqcaev-awr nae ghaqkhaer Pawrluv nae ghaq bif lof-aer durni, ngar khawf ni-a narhaq deuq-anr heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer-euq keuka laer teu-aq, tif, Miqyaer-anr tser-awr, nyiq, Miqyaer-anr tsiqshawr nae, naqba smr, Miqyaer zmq ghae-eu mae de. Tserdov-awr tsiqshawr nae zmq, heu-aq Miqyaer-euq gar, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr tserdov nae heulof-aer mr-eu jeq pyeuf mae. Maernmr deuq-or, teumirnae nawq daefzir ngaq daefzir laeqhmq lavsav. Aqjeq mirnae, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr zmq-eu gharduq, nawq-eu ngaq-eu daefzir maq lavsav-euq nar Miqyaer maqzmq nya. Nawr arnavni parnya-awr nae, deuvmq arnavni diqnya diqnya-aer, arnavni dawqcar car-eu tersar paq ngeur lawnmr khawf ni-a, nawq-euq daefzir Miqyaer maqzmq nar tiqjeq arpoeq maqbaw. Tsawrhaqzaq nawq-anr jaceuq-aer nawr yawnya nga laer, or yawbir nga laer, yawbymr nga laer, nya duidui nga laer, heughaq lafsawq zataq nga laer nawq-anr jaceuq naeq maqngeur lawnmr-aq, nawr nya-eu jeq-anr nae Miqyaer-euq seqleq khanqsaer tiqpawf-iq maqza maqdov lar. Teumirnae nawq-eu daefzir nawr nya-eu jeq khoer-aq Miqyaer nae bifnaeq le lafsawq khoer-aq ngeur mae. Khoer hmq-anr durni, ngar-aq heujeq za-euq ma, Miqyaer ngar lafsawq heujeq bif-eu mir-a laer daefzir lavsav-awr Miqyaer nae bizmq. Heulof ghae nar nawq-eu daefzir poeq duidui-eu daefzir pyeuf-a. Miqyaer poeq, Miqyaer zmq poeq-eu daefzir pyeuf-a. Heulof ghae-euq nar tsawrhaqzaq-awq jaceuq, tsawrhaqzaq-anr guiqlanq pyeuf-awr Sanqpaq Miqyaer-euq seqleq khanqsaer nawq-eu daefzir nawr zmq-eu nawr pyeuf-eu jeq nae dovlar mae nar. Teumirnae nawr hawr-eu ngar arsaq saqler ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer aqgeu jeq la? Keuka tiq keuka pyeuf taef-a, keuka tiq hmq pyeuf taef-a. Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer-euq bawqtov, Miqyaer-euq gar bipyeuf ler gharduq, nawr hawr-eu ngar keuka tiq hmq pyeuf taef-a laer heulof-aer bifnaeq mawf mir-a de. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer aqduimaf-anr bisiq duq mawf nar, nawr hawr-eu ngar arhuini par huiq-awr, arnavni par lov, arnavni par nya, arnavni par bym par byaev-awr, aqgeu jeq par jav ngeur lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer-aq tiqkawv navni tiqdi taef ma. Miqyaer-euq lafkhoer keuka tiq hmq taef ma de laer aqdui-anr bae heulof-aer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer heugar deuq-anr bae yagaq-awr ya narhaq deuq, live sawq bae hawluf deuq maqaer, hawr-eu jeq nan of lar-awr nae ya narhaq deuq maqkaq, nawr hawr-eu ngar-aq Miqyaer-euq keuka tiq hmq taef ma de laer aqdui-anr heulof-aer bisiq mawf mir-a de. Heulof durni, aqdui Miqyaer keuka pyeuf mirnae, poeq-eu keuka pyeuf kar-eu, sawr dzae taq-awr tiqjeq arpoeq maqbaw maqngeur, poeq duidui-awr nae Miqyaer-anr zmq mawf-eu keuka nawr hawr ngar pyeuf kar-eu laer heulof-aer ghaq bif-awr nae, nymrshawq arsaq saq-ir ma. Nawr hawr ngar Miqyaer-euq poeq-eu keuka pyeuf kar-eu laer aqdui-anr kurcawq jeq pyeuf ma. Nuima tiqsiq taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr ngamaf jaceuq ma. Nawr-aq poeq duidui-eu Miqyaer pyeuf, nya duidui-eu, baoq anr duidui-eu Miqyaer pyeuf mae. Guiqlanq huiqma. Miqyaer nawq-euq kakhof jeq ngamaf-eu daefzir keuvle-awr, nawq-euq kakhof jeq ngamaf za-euq mirnae, Miqyaer-or, nawq-euq gar nawq-euq bawqtov bipmr pyeuf nyani bipyeuf ler ni gharduq, nawr ngamaf-anr tserdov-awr, ngamaf-euq daefzir laeqhmq lavsav-awr nae, hawr-eu ngamaf-anr zmq geuf mae. Teumirnae, nawq-euq gar bimr pyeuf nyani gharduq ardeuv artiv bawbaw-aer nawr ngamaf daefzir lavsav ngae tiqjawr, ghawqmya pov ghawqmya jeq ngamaf-euq daefzir-anr narlar-eu jeq bawbaw-aer, noeq-eu gar maqtsaq lar, ngamaf-euq nuikhanr ngamaf nuimanr maqlar-eu ghawqmya jeq jav. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-or, nawr zmq nya-eu keuka pyeuf nyani, ngamaf-euq nuikhanr ghawqmya jeq-anr bae nawr tsiqshawr naeqlaf. Ngamaf-euq daefzir-anr shaqdzaeq pyeuf-awr uqdzaeq pyeuf-eu ghawqmya jeq jav-eu gar Miqyaer-or, nawr deuvdov-awr yaeqdzae-awr nae, Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr zmq ghae naeqlaf. Khoerlof-aer dur ngeur lawq nar, nawq-euq muiq-eu keuka pyeuflar-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer ngamaf arpoeq baw-eu keuka pyeuf mae laer, ngamaf ngeur dzaeq-aer ngamaf-euq daefzir-anr nawq-euq seqleq khanqsaer dovlar-eu daefzir pyeuf mae laer ngamaf siqnya-eu ma. Aerkhawf ni-aq, khoertiv-anr keuvle-awr, nawq-euq seqleq khanqsaer dovlar-awr, nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu daefzir pyeufnya khoer-aq maqawq yar. Aerkhawf ni-aq, yawqnan yawqya navluf nawq-euq lafkhoer cawqcawq-awr, nawq-anr naeq-aer guiqlanq shar taf, nawq-anr naeq-aer cawqcawq-awr nawq-anr ya jaceuq ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer-or, ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer, nawq-euq lafkhoer Yeqsur Kali nawr jeq-aer ngeur dzaeq-aer ngamaf daefzir bi durlar naeqlaf laer nawq-anr tanqshar jeq pyeuf ma de. Teumirnae yagaq-awr ya narhaq-eu yawqghaq navluf khoertav nawq-euq lafkhoer poeq-eu keuka bipyeuf lawq laer, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar ma de. Aqmeq lawr. Nymrshawq aryamq lafkhoer heugar deuq-anr bae arsaq saq-aer ma. Yawqghaq navluf ya narhaq-awr yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu nuisar-eu jeq keuvluf lawr. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav de. Yawshaef yawzanr ngaeqkawv, yawbyawq yawsar ngaeqkawv, Yeqsur guiqlanq nawq noeqmawf nar, daefzir guiqlanq za taef-a. Aqdui Kalizaqdeuq, yawshaef zawqzanr puq khawf, Yeqsur guiqlanq yawqjawr nar-eu jaceuq tiqnan, Yeqsur nae yajawr mae. Yawshaef zawqzanr myavbi dov ngaeqkawv, Yeqsur-anr nuidzanr keuv yawq, yawqghaq caer ngae, Yeqsur-anr ngaeqdov nar, Yeqsur myavbi dovler taef-a. Yawshaef yawzanr ngaeqkawv, yawbyawq yawsar ngaeqkawv, Yeqsur guiqlanq nawq noeqmawf nar, daefzir guiqlanq za taef-a. Aqdui Kalizaqdeuq, yawshaef zawqzanr puq khawf, Yeqsur guiqlanq yawqjawr nar-eu jaceuq tiqnan, Yeqsur nae yajawr mae. Yawshaef zawqzanr myavbi dov ngaeqkawv, Yeqsur-anr nuidzanr keuv yawq, yawqghaq caer ngae, Yeqsur-anr ngaeqdov nar, Yeqsur myavbi dovler taef-a. Yawshaef zawqzanr myavbi dov ngaeqkawv, Yeqsur-anr nuidzanr keuv yawq, yawqghaq caer ngae, Yeqsur-anr Miqyaer-anr haer byov nar, Yeqsur myavbi dovler taef-a. Byawq-awr caer ngae, Yeqsur-anr haer byov nar, Yeqsur myavbi dovler taef-a.